Usasikolele isono. Yesu usasikolelayo isono. Uyesu oselamandla empilweni yomntu. Uyesu osesiqalo. Wasathi kwincwadi yakhe yesithilelo athi yize Alfa yize Omega. Yindoda esisiqalo, yindoda lesisiphelo. Uma ngabe sesifika empilweni yomntu seyize Alfa. Masifika empilweni yomntu seyize Omega. AkuYesu Kristu. Haleluya. Haleluya. Nasekuseni sovakalisa leyo nto ukuthi uYesu uyayihlangula impilo yomuntu. uYesu uyayinceda impilo yomntwana. uYesu uyayikhulula impilo yomuntu. Emakhamandela lesono kodwa uYesu kwaba yena usesiqalo empilweni yakho. Noma kade zikhona izinto ezingaqala kodwa ufika phinde agcinele. Ngoba nguThixo. Haleluya. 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 Indoda enyanisekileyo, indoda yenyaniso.